Shabbat Shalom, everyone. I trust you're all keeping well. Welcome to Mill Hill Synagogue. We have actually been running our communal Kabbalat Shabbat ever since the first week of lockdown, and thank God still going strong week on week. This week we are especially delighted to be joining the wider United Synagogue, and Chazan Moshe Kaplan, as you will momentarily come to enjoy, has been graciously assisting us over most of these weeks. And this evening, we are indeed excited to share him with all of you. So without further ado, Moshe Kaplan. Shabbat Shalom, everybody. Love to see all you Milhillians again, and obviously welcome to the wider United Synagogue. And of course, join in with all these popular tunes that I'm sure you recognize. Yedid nefesh av harachaman Meshochar decha el retzonecha Yavotzar decha kemo vaya Yishtachaber mul adarecha Yerav lo yedidotecha Minofetzu v'chol ta'am Adonai Tziva olam nafshi cholat avatecha Ana el narfanana Be'arot lanu amzivecha Az titchazek v'titrapeh V'hayetala simchat olam V'tikeh emunah Rachamecha v'chusana Al ben ahuvecha Ki ze kama נחשפתי לראות בתפארת עוזך אהיה חמדה ליבי וחוסנה ואל תתעלם יגאלנה ופרוס חביבי עלי את סוכת שלומך העיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אור קיבה מורד וחננו Kime yodam da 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 ותועפות האלוה שלו יבוא הסבייה בשת ידיו יצר פה נשתחווה ונכרע נברכה לפני אלוהי עושינו כי הוא אלוהינו אנחנו על המצרות ידיעתו היום אין בכל תשמע תקשלוכם כמריבה כי יום הסבים ואשר נשאוני באבותיכם וחנוני גם לפעול אבא ופועלים 40 שנה
הכל בדור ואומר עמתו אל לבביהם והם לא ידעו דבר חי אשר נשבעתי ביפים אם יבואו אל מנוחתי שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו עשו מיום ליום ישועתו ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומעולם מאוד נורא הוא על כל אלוהים חיי כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים עשה עוד בהדר לפניו עוז ותפארת במקדשו עבור לאדוני משפחות עמים עבור לאדוני כבוד ועוז עבור לאדוני כבוד שמו סיום ממך ובואו לחצרותיו ויהי ישתחוו לאדוני בהר בקודש חילו מפניו כל הארץ עמו וגויים אדוני מלך אף תיכון תבל בעל תימות ידין עמים במישרים ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ומנורו יעלו שדי בכל אשר בו איי אז ירננו כל הצייר לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק וימים באמונתו איי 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 אדוני מלך תגל הארץ ישמחו עם רבים עליו ברכה וסביבה וצדק ומשפט בכל כיסו איש לפניו תלך ותלה ישראל צרף גילו רק תבל ויעתה ותחלה שרים גדולה למוסר מבני אדם יבדל כל העשיתי ואשר צדקו וראו כל העם מכבודו יבושו כל עובדי הפסל מתנים אלים שחוו לו כוללים שמע פתיחמת ציון ותגלה לבנות יהודה למען משפטך אדוני כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מאוד הארץ על כל אלוהים אוהבי אדוני צינוריו שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם אורז עדו על הצדיק ולישראל שמחה שמחו צדיקים באדוני ויודו לזכר קודש אור מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימין עוזרו קודשו היה כי אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו וכך חסדו באמונתו בבין ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו הביאו לאדוני כל הארץ יצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הביאו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו הבל ויוש ואיבה
להעלות שמך וכך, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיבה, ישפוט הארץ, ישפוט טבע בצדק, בימים ומשרים, דדי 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 די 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 אדוני המלך יגזו עמים יושב כלבים תלוסה צדוק לא ממועד מועדים השתחוו לאדון רב קרשו משה ויערון בכו עליו ושמואל בוקר שמו קוראים אל אדוני והוא יענה עמוד ענן ידבר עליהם שמעו עדותיו וחוק נתן לעמו אדוני אלוהינו אתה נידע אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד אבו למי בני אלים אבו לאדוני כבוד ועוזיי אבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בעד בקודש כל אדוני על המים אל הכבוד ידים אדוני המים רבים כל אדוני בכוח חיי כל אדוני בעדה כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את הזהבנון ויקידם כמו עגל לבנון בציון כמו וראה ממאי כל אדוני חוצה לאבותיש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול אל הילון ויחסו יעדות ולכלו כולו מכבודי אדוני למבוא ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוניות לימו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום איי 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 אנא בכובע גדולת ימינך עתיר את צדודה קבל מינה עמך סגבנו תרנו נורא אנא בכוח גדולת ימינך תתיר את צדודה קבל בינת עמך סגבנו תרנו נורא
הגיבור הקדוש ייחודך, כבבת שומרים, ברכם תערם, לחמם צדקתך, תמיד לגמרי, חסין קדוש, חסין קדוש ברוב טובך, נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פני, זוכרי קדושתך, שבתנו קבל, ושמע צעקתנו, יודע אלומות, ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם ועד. We are currently reading about the epilogue in Moses' life. Let's think about Moshe for a moment. On balance, you might say he got something of a raw deal. I mean, he was, after all, the great teacher. He was the great liberator. He was the greatest leader the Jewish people ever had. But when it came to the crunch, his lifelong dream, his ultimate aspiration of crossing the Jordan into the promised land, well, it was effectively denied. Could you imagine all of your life living for one dream over any other, and when that moment finally arrives, it's stolen away from you in a flash? How bitterly disappointing it must have been for Moshe after toiling and sacrificing for 40 years only to learn that he wasn't going to live to reap the fruits of his labor. An honest obituary written a day after Moses' death would have reported defeat. Think about it. What were his two main ambitions? First, to forge a free nation that would worship one God in righteousness, and second, to lead a nation into the promised land. What happens in reality? 40 days after receiving the Torah, his people worship a golden calf, and 40 years after leading them from Egypt, they all die out in the desert, never crossing that threshold into the promised land. But despite all that, you know what makes Moshe great? You know what makes him worthy of every accolade bestowed upon him? Moses kept going. Whatever the obstacles, whatever the upheavals, whatever the setbacks, he never, ever gave in to despair. And in time, he ultimately won every battle. Slowly, he took hold of a stiff-necked people born into slavery, and he transformed them into a kingdom of priests and a holy nation. After all, the eventual offspring did enter the Holy Land, built Jerusalem, and created a free society under the sovereignty of God. True, Moshe died without completing his journey, but to all intent and purposes, his mission was still completed, and he has really been with the Jewish people on all of our journeys ever since. His story reminds us that though at times we might feel like we are struggling, we still can achieve greatness if only we remain determined to stay the course. In fact, Moshe is the timeless symbol of a person made great, not by what he achieved or didn't achieve in the short term, but by what he struggled for and by the profound transformation he managed to achieve in human history. Yes, maybe he fails to make it into the promised land, but his life reminds us and teaches us that we do not despair, that when we do ultimately persist in pursuit of our real and righteous goals with God and our loved ones beside us, then we will ultimately arrive at our promised lands as well. You know, the current pursuit for a vaccine reminds me how at the turn of the 20th century, a Jewish chemist named Paul Ehrlich was struggling also to find a cure, a vaccine for the plague of syphilis, which had brought suffering to so many. And when at long last he found the cure, he called it compound 606. Why 606? Because it was preceded by 605 failed attempts. After 7 long years of trying 605 different compounds, Ehrlich finally found compound 606 that worked. He saved countless lives and won the Nobel Prize. Imagine had he lacked the stamina to endure so many failures. Frankly, the cure then might
have never been found. And in that sense, Erloff's story, very much like Moshe, shines a light on just how much we can accomplish if we stay the course, if we ensure to persist in our grander ambitions, even if failure might be otherwise taunting us on a daily basis. And inasmuch as our sages tell us that there is a little bit of Moses inside every single one of us, we should never underestimate the power that we each have when we tenaciously pursue our dreams in order to make them real. And I'll leave you with this. Long before Columbus discovered America, some Europeans believed that if you sailed west long enough across the ocean, you would ultimately reach land. And a group of expert Portuguese sailors decided they would test the theory. They sailed 25 miles out into the Atlantic Ocean. They saw nothing. They sailed to 70 miles and still saw nothing. At 100 miles, nothing. And then they returned and announced their verdict. There is nothing there. A whole new world lay over the horizon, waiting to be discovered. Yet after a tentative, abortive effort, they rendered the verdict, nothing there. Of course, as Columbus was to demonstrate later on, there was in fact quite a lot for those who had the perseverance to sail on. But you know what? More than 3,300 years ago, long before Columbus set sail, the Jews left Egypt. And yes, we've endured the trials of history ever since. We've come through the raging sea of persecution. We never had it easy. But like Moshe, we never quit either. Through fire and hail, no Roman, no Inquisitor, no communist, no Nazi could ever get us to abandon ship, to turn around and quit the voyage. There has been nothing else quite like this steadfastness in the history of humanity. Against all predictions and logic, we live, we sail on. And so, friends, we may be going through a very challenging time right now. We may be filled with trepidation, and indeed there may be many who are struggling physically, emotionally, financially. We may be naturally tempted to believe that we are incapable of overcoming our darkness, but let's not make the mistake of the Portuguese sailors. Moshe's life inspires us to all maintain the resolve, to summon the second wind, to stay in the race. We each have dreams, and we each have the very real ability to make those dreams come true. So may we all indeed to merit smooth seas and ultimately arriving at our personal promised lands, and indeed collectively to merit the ultimate fulfillment of Moshe's dream, crossing that threshold once more into an ultimate life of true and everlasting redemption. Amen. Ay, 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 lecha dodi, ay, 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 likrat kala, ay, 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 penei Shabbat, ay, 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 nekabela, ay, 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 lecha dodi, ay, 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 likrat kala, ay, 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 penei Shabbat, ay, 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 nekabela, Shabbat zachor diborechad, Ishmianu elam yuchad, Adonai echad u'shemo echad, Shemu tiferet benitila, ay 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 lecha dodi, ay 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 likrat kala, ay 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 penei Shabbat, ay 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 nekabela, likrat Shabbat lechu v'nelcha, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת, איי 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 נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאים מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, הוא יחמול עלייך חמלה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת, איי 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 נקבלה, נערים יפה קומי, אישי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלך לי,
ערבה אל נפשי גיילה, איי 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 לחדודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת, איי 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 נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שידברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה, איי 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 פני שבת, איי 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 נקבלה. Dai da da dai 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 da da dai dai da da dai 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 ai da da dai dai da da dai dai da da dai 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 לא תבושי ולא תקומי מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עירה תהילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה היו למשיסה שעושייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כי משוש חתן על כלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימים ושמאל תפרוצי ויתעדו נתריצי על יגיש פן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Shabbat Shalom, everybody, from a very warm and very hopefully welcoming Mill Hill. Wish you a restful and peaceful Shabbat. Thank you.